أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 27 tarík, 11 mac, 2025. Onorár muúntu duiyán tinnán hotá loiyaré házir óiyi. Hás gorí de asé foóila cúrur mazé Arkan edde India border elakar mazé uggúa báiyoré lof faiyé, íba de asé mujahidin buli hoiyaré, íba ARSAr uggúa commander hén, hér de asé Indiar media ókkole, ar de asé Indiar sorkaror torfóttun hoódde dahá zar, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Manúic zibá dóijje de asé, híbaré de asé Taliban loiyaré de, ar ARSA ziín asé, hítara loiyaré de asé taalukot asé hén, hér becá beci zulum ókkol gorédde, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Bangladecór muhajir kemor mazé dhoilla dhoilla decóttun Bangladecór sorkar miliyaré Rohingya koumoré háiddo ókkol loiyaré, hána ókkol loiyaré, modot ókkol gorér hoódde, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Arkanor bútore, Bormar bútore de asé din bodin de asé bagi party ókkol loiyaré militarir torfóttun de asé din bodin de asé lorái ókkol ódde, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecór muhajir refugee kemor mazé de asé Rohingyar gura gura fuain ókkoloré, ar de asé becá beci kidnap ókkol, becá beci de asé dhahaiti ókkol gorédde, becá beci fuain ókkol tuwai no fadde din bodin de asé azi zargói de, hínor babute ar maa baf ókkole guzori guzori hañdedde dhoilla dhoilla zagar mazé de asé báiyaindóre tuwaibólla, fuaindóre de asé tuwaibólla de asé kucíc ókkol gorédde, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Foóila cúrur mazé ziyán India Arkan state asé, híyanor mazé de asé Tain Kein asé, híyanor Poroketiya hoóde, híyanor mazé de asé manúic híbaré dóijje, híbaré de asé dhoilla dhoilla party ókkol loiyaré, dhoilla dhoilla Afganistanor mujahidin ókkol ar Arkanor mujahidin ókkol loiyaré de asé taalukot asé hén, híyaré Indiar torfóttun, Indiar sorkaror torfóttun becá beci zulum ottasar ókkol gorér hoódde hén, beci sáik gorar mazé, becá beci ottasaror mazé raikké. Ziyán Indiar mazé Koroketiya hoiyaré zaga asé, híyanottún de asé uggúa Rohingyaré de asé dóijje Indiar sorkaror torfóttun. Tohaliya 26 tarík Novembor 2025 din dóijje hén, híyaré manúic híbaré hoódde dahá zar. Híbaré de asé ARSAr member, híba de asé ARSAr zimmadar hén, híyaré Indiar sorkaror torfóttun bazái dedde yó dahá zar. Hás gorí bái híbaré becá beci cek gorar mazé, becá beci ottasarir mazé raikké. Hás gorí ziín Mogor media ókkol asé, Mogor media ziín asé, híine yó de asé becá beci bái híbar babute dhoilla dhoilla propaganda ókkol lekédde dahá zar, dhoilla dhoilla hálotor hotá ókkol hoódde dahá zar, ziín niki misá zútha elzam ókkol Mogor mediattún ó híbar babute hoódde dahá zar. Ze Rohingya bái uore Indiar sorkaror torfóttun dóijje de asé, bái híbar nam óilde Monsur Ali, ar Indiar de Mogor media ókkolor torfóttun, Indiar torfóttun hoódde hondilla hén hoilé híba de asé uggúa ARSAr member, híba de asé Afganistan loiyaré ar Arkanor mazé zedún dhoilla dhoilla party ókkol asé, híin loiyaré taalukot asé hén, híyaré hoódde dahá zar, misá zútha elzam ókkol lagadde dahá zar. Hás gorí de asé bái híballa Allar hañsé bekkúne dua goríba. Zoldittú zoldi de asé Allaye híbar musibotottú hefazot gorá fán, fottíek zone dua goríba. Híba de asé uggúa nahók manúic. Hí manúic híbaré de asé dhoilla dhoilla misá propaganda ókkol de asé, ziín Mog bagir media ókkol asé, ar Indiar hóborottún ó hoódde dahá zar. Toi ar de asé Bangladecór refugee kemor mazé de asé Rohingya koumoré modot goríbolla buliyaré 400 ton foijjonto soil ókkol ainné, ziín de asé Koksbazar elakar ziín de asé NGO boro boro ókkol asé WFP, hínor átor mazé gosái diyé hén, híyaré hoódde dahá zar Rohingya koumoré de asé racon ókkol, háiddo ókkol barái dibolla buliyaré. Aró de asé Bangladecór sorkaroré de asé becá beci cúkuriya zanai WFP torfóttun Rohingya koumolla buliyaré sáñt der fottí ekkán hamor mazé, fottí ekkán Rohingya koumor dukkór hálotor mazé asé de híyanolla buli. Aró dhoilla dhoilla decóttun Rohingya koumoré ziíne modot goijjé de asé, híinoré de asé WFP torfóttun cúkuriya zanar, ar de asé Rohingya koume yó de asé becá beci cúkuriya ókkol adai gorér. Toi aró de asé hás gorí din bodin de asé Rohingya koumor bútore becá beci kidnap ókkol bari zargói de, becá beci gura gura fuain ókkoloré ar zuan ókkoloré de asé dóri dóri loiziyaré becá beci dhahait ókkole, sur ókkole de asé thiañ ókkol dabi gorédde din bodin de asé online social media mazé de asé manúic ókkole, maa baf ókkole de asé hañdi hañdi de asé manúic ókkoloré bisar der, hañdi hañdi de asé fuaindór hóbor ókkol lodde dahá zar. Hás gorí becá beci fuain ókkol de asé kemottún de asé kidnap ódde dahá zar. Allar wasté onorá añárar báiyaindóre, añárar fuainzíaindóre, onorá fottíek zone zar zar fuainzíaindóre, zar zar báiyaindóre de asé sóliba buli acá gorí añára. Ar de asé héndilla onorá fuainzíaindóre suk lagai di saiba. Ar fonná tonná doódde óile onorá bafma ókkole thaime thaime saitó zaiba. Ar de asé ustad ókkole yó cúndor gorí nozor diyaré fonná fora. Bafma ókkole yó duré de ar ziín fonná diyó de asé híinoré de asé thaime thaime bafma ókkole fuaindóre saitó zaiba buli acá gorí. Sob somoi fuaindóre nozor rakíba buli añí acá gorí. Toi hás gorí Bormar bútore zibá niki NUG buli hoiyaré party asé, NUG híbar torfóttun ziín Bormar mazé 25 zon foijjonto Bormar military leader ókkol, zimmadar ókkol híinoré dóriyaré fáñci dibolla buliyaré elan goijjé de yó dahá zar. Hás gorí de asé din bodin de asé dhoilla dhoilla bagi party ókkol loiyaré, military loiyaré de asé maramari ódde asé. Yahá tok ke dhoilla dhoilla party ókkol ek óiyaré, ettefak óiyaré de asé military re dóngco goríbolla saádde héndilla asé. Military de asé sári no der, military de asé fottí uggúa party re de asé hámla goríyaré, fottí uggúa party loiyaré lorai gorí zaibo buli hoiyaré aiyé de yó dahá zar, din bodin lorai gorédde yó dahá zar hás gorí. Toi aró Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, Mongdu Busidongor mazé de asé, fena aner Mog bagi ókkolore mari, din bodin de asé Rohingya koum koumor mujahidin ókkol de asé kamiyab ódde dehá zar, hás gorí de asé goto háliya eggúa gura mikká maramari óiye. Híbar mazé yó Allah pake mujahidin ókkol ziín asé, ítararé kamiyabi mazé raikké, kamiyabi goijjé, alhamdulillah. Te hás gorí dhoilla dhoilla partir báiyain de asé, din bodin marar mazé asé, Mog báiya ókkole, kessú kessú Mog báiya ókkol dár goi hén hé zanai giyé de asé. Te aró Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hók zetodin no fa, hétodin foijjonto Arkanor zobinor mazé lerai no tiya garaibo, lerai de asé bondó no goribo, hén héra ARSAr mujahidin sáñti báiyain de hoódde dehá zar. Aró Rohingya koumor mujahidin ókkol zodi ettefak óiyore, onora zodi fottí eggúa Arkanor musolmanor parti zodi ettefak óiyore zodi Mog báiyainore marodde óile beci thaim no laibo, Mog báiyainore de asé dóngco goittí, hálak goittí. Te incállah, summa incállah, Allah pake añára bekkúnore kamiyab goribo. Ettefak óiyore zodi Arkanolla mehénnot goridde óile, ze zinti fare hínti zodi Mog báiyainore zodi maridde óile, incállah añárar hók añára faiyum, añárar Arkan añára faiyum. Te zoldittú zoldi añára decór mazé añára dei faiyum. Ar de asé dhoilla dhoilla decór mazé zin rifuji boni añárar koum asé, hínottún de asé hoctho fa no foribo, tokolif fa no foribo. Hás gorí de asé Rohingya koume bekkúne mujahidin ókkololla dua goriba, zine sóiyi sóiyi gorí nizor hókolla, nizor zatilla Arkanor mazé Islamore kayem goribolla ham goredde asé, hítaralla Allar hañsé dua goriba. Te arekkán de asé Rohingya koumor ulamaye keram ókkole de asé din bodin mujahidin alemudin ókkole de asé Rohingya koumore jihador boyan ókkol gorer, alhamdulillah. Hítara nizor janor hefazot no saiyore, nizor malore de asé cúri diyore de asé, cúde Allaré razi goribolla buliyore, Arkanor zobinor mazé jihad goribolla buliyore moidanor mazé lami giyé, beca beci dawot dibolla. Fura Arkanor zobinor mazé de asé Rohingya koumore jihador boyan ókkol goribolla buliyore, jihador dawot ókkol dibolla buliyore hókkani ulamaye keram ókkol lami giyé. Allar hañsé tarar hayatore barai de fán, ar ulamaye keram ókkolor biyaramore cafai gori de fán, Allar hañsé bekkúne dua goriba. Alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé beca beci jihador dawot dibolla buliyore hókkani ulamaye keram de asé din bodin lami giyé de dehá zar. Allah pake ducmon ókkolottún ulamaye keram ókkolore hefazot gorouk, ar de asé zin mujahidin ókkol asé hítarare de asé hefazot gorouk. Añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.